I posljedno ljudi, nas su ponovo Creation Games. Oprostite što nije bilo klipa 2-3 dana i prišao sam za praznike ovdje u Srbiji kod svog uljka i sad da nešto kažem. Meni je danas najsretniji dan u životu. Imam preko 500 pregleda. Stvarno? Aprilili. Sezao sam vas, danas je 1.4. Znate sami što je 1.4. dan laži. I sad sam vas seznula. Ali preko 1000 pregleda bi mi ja ću napraviti tada specijal room tour. Da. I sad ne znam šta da mislim. Hoću li snimati GTA 5 koji izlazi za 2 tjedna za PC. Hoću li ga snimati? Barem hoću. Snimat ću ga i to stvarno. Odmah ću skinuti na laptopu. Gdje snimam. Zato kad ste gledali Akinator ili Happy Wheels, ono kad te čuje ono čik. To je bilo laptop, ono. To nema ono miš laptop, nego ono tamo da se stiska, ali šta to ima veze. I čao! Sretan vam Uskrs! Ćao!